Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bisongrangko aganatenga. PDF-ni gitcham MLA Jason Mawlong NPP-o napanga. Meghalaya-ni gitcham skotong minister Mukul Sangma constituency damgnioni susataigen. BJP gride darangba sorkariko rikna man·jawa ine a·kanganiko Mukul jegala. Manipuro dingtang dingtang project-rangko Union Home Minister a·bachengate on·anga. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Umsning constituency-ni gitcham PDF MLA Jason S Mawlong Skurbar salo National People's Party-o napangaha. Aro uko Meghalaya a·dokni skotong minister aro NPP-ni National President Conrad K Sangma baksana a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong, Cabinet Minister Sniawbhalang Dhar, NPP-ni State Vice President Donkupar War, NPP MLA Soten S Sotun, NPP-ni ku·attimgipa Ampareen Lyngdoh aro dingtang dingtang dilgiparang NPP-ona rimchaksoaha. Jason Mawlong baksana ia apsan salon Umsningni gitcham MDC Donkupar Sumer aro gipin dolna kam ka·gipa manderangba NPP-o napangtokaha. Ia dilgiparangko NPP-ona rimchaksoani somoio Mawthar Darshan constituency-ni NPP candidate Beolinda L Nonglait-naba skotong minister aro NPP-ni gipin dilgiparang campaign ka·angjolaha. Ia tom·bimonganio a·dokni skotong minister aro NPP-ni National President Conrad K Sangma jinmana aganprakangengon onbatgipa gadangni manderangna namroro silroroaniko ra·bana gita NPP-chi dilenggipa sorkari dingtang dingtang kamrangko a·bachengataha ine parakatenba mikkangchiba a·doko songdongenggipa manderangna nambate kamrangko ka·na man·na gita NPP-ni candidate-ko seokchina jolni manderangko didiangaha. We are not people who believe in negative politics. We are not a political party that believes in criticizing. We are a positive thinking political party. And no matter what any political party may say, no matter how much communal lines they may try to play in, which I strongly condemn, as political leaders, it is our duty to take every citizen of the state forward. Nobody should be left behind. There should not be any discrimination in any way. Meghalaya a·dokni gitcham Chief Minister aro Opposition Trinamool Congress-ni dilgipa Mukul Sangma ia chang Assembly election-oba constituency damgni chong·motan Tikrikilla aro Songsa constituency-oni susana sienga ine Skurbar salo All India Trinamool Congress parakataha. Mukul Sangmani ia constituency damgnio susana sienggipani gimin jagni mangna skangan Hub News parakatsamsoahachim ine nikna man·a. Tikrikillao ua da·o ong·enggipa MLA aro NPP-ni candidate Jimmyson D Sangma baksa susagrikna siengachim. 2018 bilsini Assembly election-o Tikrikillani MLA Jimmyson Sangma Congress ticket-chi susaenba seokako man·ahachim. Indiba ja·mano ua Mukul Sangma aro gipin sak 10 MLA-rang baksa TMC-o napangskahachim. Indake ong·genchimoba Tikrikilla jolrango NPP-na balwarang nambatenga ine uko NPP-o napskachina una kam ka·enggipa manderang didiahani gimin ua ja·mano NPP-o napangskaha. Ia chang Assembly election-oba a·dokni gitcham skotong minister Mukul Sangma an·tangni da·o MLA ong·enggipa Songsa constituency-oniba susana sienga aro ia chango ua Songsa constituency-o Congress candidate Champion R Sangma aro NPP-ni Nihim D Shira baksa susaskana sienga. From 42 Rongjeng, Shri Sengnam M Marak. From 43 Williamnagar, Shri Alphonsus R Marak. From 44 Raksamgre, Dr. Probir D Sangma. From 45 Tikrikilla, Dr. Mukul M Sangma. From 46 Phulbari, Shri S G Esmatur Mominin. From 47 Rajabala, Dr. Muhammad Mizanur Rahman Kazi. From 48 Selsella, Shri Agassi R Marak. From 49 Dadenggre, Rupa M Marak. From 50 North Tura, Shri Rupert M Sangma. From 51 South Tura, Shri Richard Mrong Marak. From 52 Rangsakona, Shri Zenith M Sangma. From 53 Ampati, Srimati Miani Dalbot Shira. From 54 Mahendraganj, Srimati Dikanchi Dalbot Shira. From 55 Salmanpara, Shri Vinison D Sangma. Meghalaya a·doko Bharatiya Janata Party gride darang dolba sorkariko rikna man·jawa ine Meghalaya BJP-ni State President Ernest Mawrie-ni a·kanganiko Skurbar salo Opposition Trinamool Congress dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma jegalatenba 2010 aro 2013 bilsirangoba ua BJP grian sorkariko rikna man·aha ine parakataha. BJP gride sorkariko rikna man·jawa ine a·kange ra·aniko jegalatengon, ian dake BJP-ni bilko ra·sekna joton ka·aniara manderangni jakgitele seokaniko a·kanggopna joton ka·aniko mesokani ong·enga aro ian dilgipako seokgiparangna namen ra·chakna man·gijani ong·a ine Sangma parakataha. Ian dakgipa kattarangko agananichi BJP MLA-rangko brena ba tangka paisa jakkalsretanio jak on·na joton ka·engama ineba opposition dolni dilgipa sing·doataha. Ian uamangni namgijagipa miksongani aro gisik namgijaniko mesokani ong·enga. A·dokni manderangna uamangna kra gita aganchakaniko on·skana nanga ine Sangma parakataha. Whether there was no BJP in 2013, in 2010, there were BJPs. But then we have demonstrated it's the wisdom of the people. Had they tried to supersede the, even before the mandate, the very basic tenets of democracy, it is something which offends the, it's quite offending to the electorates itself. I would like to condemn this. Yeah. What are they trying to say? Are they trying to buy the MLAs? Are they trying to engage in corruption? This is a reflection of that dirty intent, dirty mind. I think people of the state should give them a befitting reply. Skurbar salo Union Home Minister Amit Shah Manipur a·doko dingtang dingtang matchotgimin project-rangko a·bachengate on·angan baksana dingtang dingtang project-na pangchakanirangkoba songe on·angaha. Ia salni bako ua Manipur a·dokna gong crore 300 mangni matchotgimin project-rangko a·bachengate on·angenba gong crore 10,000 mangni project-rangna pangchakanirangkoba songe on·angaha. Skanggipa Union Home Minister Manipur a·dokni Sangaithel Hills-oko skanggipa Olympic Park-ko nokdonggae on·angaha. Aro uni ja·man Moirangni IMA Headquarter-o feet 165 ong·gipa a·songni nisanko songdoe on·angaha. Moirango Union Home Minister Amit Shah jinmana aganprakangengon batanggimin bilsi 8-ni gisepo BJP sorkari gong crore 3,00,000.45 tangkarangko salgro salaram a·dokrangna chame on·aha. Indiba iana skang ong·anggipa gitcham sorkaride salgro salaram jolrangna tangka paisarangko chame on·na man·jaha ine parakataha. मित्रों, समग्र पूर्वोत्तर में, north east में नरेंद्र मोदी जी ने कनेक्टिविटी बढ़ाई है। रोड से रेलवे की भी बढ़ रही है, एयर कनेक्टिविटी भी बढ़ रही है। हमारे पत्रकार मित्र कहते हैं कि मोदी जी ने उत्तर पूर्व को जोड़ने का काम किया है, क्योंकि रोड बने, सभी राजधानियों तक, आठों की आठ राजधानियों तक रेलवे पहुंचा रहे हैं, एयर कनेक्टिविटी भी बढ़ रही है। मगर ये बहुत छोटी बात है, ये तो रुपयों पैसों से होता है। मोदी जी ने दिल से दिल का रिश्ता जोड़ने का काम किया है। हमारे नॉर्थ ईस्ट के भाइयों को मोदी जी ने अपनी संवेदनशीलता से, अपनी कर्मठता से, अपने बड़े हृदय के साथ ये एहसास दिलाया है कि मेरा ये नॉर्थ ईस्ट महान हिंदुस्तान का, महान भारत का हिस्सा है और पूरा भारत नॉर्थ ईस्ट पर गर्व करता है। Batanggimin bilsi 5-ni gisepo BJP Manipur a·doko pilakni gitan namroro silroraniko ra·bana kamko ka·aha ineba Amit Shah parakataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·sima sakantikon mitela.